Hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tā te Atua e arataʻi faʻahou mai tātou i roto i teie nei pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOia hoʻi, nō te tuatāpapa-faʻahou-raʻa i tāna parau, ʻoia hoʻi te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, ʻaore rā tē faʻaroʻo mai ra, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e tae noa atu te mau taʻata atoʻa tei roto ānei i te fare maʻi, e tei niʻa i tō rātou roʻi maʻi ānei. ʻIa tauturu mai ā te Atua ia ʻoutou, e tae noa atu i tei roto atoʻa i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, ʻo tē pārahi ra i te vāhi tā ʻoutou e pārahi nei. I roto atoʻa te mau vāhi e pārahihia ra ʻoutou, e faʻaroʻo noa mai ra ʻoutou i teie nei haʻapurororaʻa, e ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i te aroha o te Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine, tō tātou mau taʻata tupu ānei, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu, tei roto ānei te mau motu ātea. Tō tātou ānei mau ʻorometua, i Nuʻuhiva mā ānei, ʻaore rā i Tuamotu mā, ʻaore rā Tuhaʻa Pae mā, Raro Mataʻi mā, e Niʻa Mataʻi nei. ʻIa ora na tātou i roto i te aroha o te Atua, tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu i rāpae au aʻe Pōrīnetia, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Teie atoʻa te tāpaʻo aroha ia ʻoutou, ʻoutou atoʻa tē hōroʻa atoʻa mai nei tō ʻoutou taime, nō te pāpaʻi mai paha te mau parau faʻaitoitoraʻa, ʻaore rā, nō te tahi hoʻi ia mau manaʻo faʻaitoitoraʻa ia mātou i roto i teie nei tāpura ʻohipa. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i te vāhi tā ʻoutou e pārahi ra. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻia ora na tō tātou ʻorometua herehia, e aha tō ʻoe huru teie poʻipoʻi? E, ʻia ora na tuahine Ana, maitaʻi roa, māuruuru ā, māuruuru, māuruuru maitaʻi i te Atua, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia ora na atoʻa taeaʻe Sam e taeaʻe Jyoti, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, e tō tātou taeaʻe, haʻapaʻo pitopito Mauna, māuruuru e tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau. Mea maitaʻi roa i ʻō nei, i ʻō nei Raro Mataʻi nei, e tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, hau atu ā, i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tō tātou taeaʻe Jyoti, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa. E tae noa atu tō tātou taeaʻe Sam, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia mau, te vahine Ana, ʻia ora na fārereiraʻa, tae noa atu i te ʻorometua herehia, te taeaʻe Jyoti atoʻa, i Bora Bora mai, e nō tātou pāʻatoʻa e ʻāmui nei i roto i teie nei tuatāpaparaʻa. E hinaʻaro atoʻa e faʻatae tāpaʻo aroha, mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau hoa atoʻa e hōroʻa ra i tō ʻoutou taime, i roto i te tuatāpaparaʻa. Haʻamāuruuru atoʻa tātou, tō tātou mātini, haʻapaʻo mātini, nō te mau haʻapurororaʻa, taeaʻe Mauna, roto i teie tuhaʻa atoʻa, ʻia ʻore e haʻamoʻehia. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam, tae noa atu tō tātou mau tiʻa ʻorometua atoʻa, tei roto ānei i terā tuhaʻa, terā tuhaʻa, i roto ānei i te mau motu ātea. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi ʻoutou i roto i te aroha o te Atua. Te mau rō ʻohipa atoʻa te pū nei, o te rātio LVDL, ʻia ora na atoʻa ʻoutou, i niʻa i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou. Tae noa atu te mau taʻata atoʻa e haere ra i te ʻohipa. ʻIa pāruru atoʻa ʻoutou ia ʻoutou i te vāhi tā ʻoutou e haere ra, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, i roto ā i tā ʻoutou nei mau raveraʻa ʻohipa. Tō tātou haʻapaʻo pitopito atoʻa, tae noa atu tōna hoa, tōna ʻaiūti, ʻia maitaʻi atoʻa ʻōrua i teie mahana ʻāpī, tā te Atua i hōroʻa mai i teie tāreni nā ʻoe e faʻaitoitoraʻa nō tātou i te mau mahana atoʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Hou tātou haere atu i mua, ʻōroʻa roa nā tō tātou taeaʻe Jyoti e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, māuruuru. ʻOrometua herehia, nehenehe ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, māuruuru. ʻOia, tē pure ra tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ao ra ʻoe Iehova. Moʻa, moʻa, moʻa ʻoe e Iehova Tapaota. Tē hinaʻaro nei mātou nā roto i teie taime, tē faʻahaʻehaʻa mātou i mua iā ʻoe, ʻia nehenehe ʻo ʻoe anaʻe, ʻO ʻoe anaʻe tā mātou e tuʻu i te pārahiraʻa mātāmua i roto i tā tātou paraparauraʻa, tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻia nehenehe rā ʻoe e paraparau ia mātou, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, i te faʻataeraʻa mai ia mātou tō ʻoe mau hinaʻaro nō mātou ʻo tei ora nei i te anotau hopeʻa. Tauturu ʻoe ia mātou, pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, nā ʻoe e arataʻi. ʻO ʻoe ā tō mātou ʻorometua, te roaraʻa o teie hora, tē pure atu nei mātou i te pure nā roto i te iʻoa moʻa o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru tō tātou pureraʻa. Te ʻEvaneria, Mareto, tā tātou ia e tuatāpapa mai i roto i te roaraʻa o nā ʻāvaʻe e toru, Tiurai, ʻĀtete, Tetepa, 2024. ʻO tā tātou ia tuatāpaparaʻa i roto hoʻi i te roaraʻa o teie nei mau ʻāvaʻe tā tātou i tuatāpapa mai na. Tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, haʻapiʻiraʻa hitu ia. Tā tātou ia haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou 11, tā tātou ia 11, tā tātou haʻapiʻiraʻa e tuatāpapa mai i te roaraʻa o teie hepetoma. ʻOrometua, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai, ʻaore rā, e review mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai ananahi nei, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, mai te peu ē ʻua tae mai tātou i ananahi nei, ʻaore rā ʻua mātaʻitaʻi faʻahou tātou, nā niʻa iho faʻahou tātou te mātaʻitaʻi i teie mau haʻapurororaʻa nā tātou, nō tō hoʻi tuatāpaparaʻa, tuatāpaparaʻa te parau nā te Atua. ʻUa tae ā tātou i niʻa i te tahi tumu parau, mai tā tātou i tuatāpapa i te tāpati maʻiri aʻe nei, i te taime a ō ai ʻo Ietu i roto i te pāpaʻiraʻa a Mareto, i teie hepetoma hopeʻa, i roto i te tāviniraʻa a te Atua a Ietu i te taime a haere mai ʻo Ietu i niʻa i te fenua nei. Tei roto tātou te nau hepetoma hopeʻa, te nā hepetoma hopeʻa. Tā tātou rā tuatāpapa te roaraʻa o teie hepetoma, e parau paʻi ia tātou ē ʻua tae roa atoʻa tātou ē i te nau mahana hopeʻa, hou Ietu haʻatātaurohia ai, hou Ietu, pauroa te mau ʻohipa i tupu, nā mua aʻe te faʻatātauroraʻa o Ietu. Tē piri ra tātou i te hopeʻaraʻa o te tuatā, tē piri atoʻa ra tātou i te hopeʻaraʻa o te puta a Mareto. I roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē nā ʻō ra paʻi teie upoʻo parau ē ʻua tāpeʻahia, e ʻua haʻavāhia. E parau tātou e tuatāpapa tātou teie nau ʻāʻamu. Mea nāfea tō te Atua faʻataeraʻa mai tātou i tōna hinaʻaro nā roto i teie mau ʻāʻamu. E inanahi nei, ʻua ʻāparau mai ʻōrua teie hoʻi ia tumu parau nō teie ʻohipa ʻaita paʻi e moʻehia ia tātou. E au ia tātou ʻeiaha e moʻehia teie ʻāʻamu. E ʻia taiʻo anaʻe mai tātou teie mau ʻīrava, i roto i te Mareto te pene 14 mai te ʻīrava 1 tae atu i te 11. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou teie mau ʻīrava. E uiui atoʻa tātou i te uiraʻa ē, mea nāfea paʻi ʻia ʻore ʻia moʻe ia tātou i teie ʻāʻamu. Nō te mea, ʻia tuatāpapa tātou, ʻia taiʻo tātou teie mau ʻīrava, te 11 ʻīrava, e ʻite tātou e piti nau mea, ʻaita paʻi e tūʻati roa ra. E piti nau ʻāʻamu poto, ʻaita e tūʻati roa ra. Terā rā, nā roto rā i te mau taʻo tā Ietu e faʻatae nei, te mau pāhonoraʻa tā Ietu e pāhono nei, te uiraʻa a te mau pipi ānei, te uiraʻa a Iuta ānei, te uiraʻa a te mau Pharisea ānei, te mau taʻo atoʻa tā Ietu e faʻaʻohipa nei, e ʻite tātou ē, tē vai ra hoʻi te hinaʻaro o te Atua i roto i teie nau ʻāʻamu, nau ʻāʻamu, ā. E te ʻāʻamu tā tātou i taiʻo mai, terā ia ʻāʻamu nō teie vahine, ā, teie vahine ʻo tei hōpoi mai, ʻo tei haere mai te taime, te ʻamu ra ʻo Ietu i tāna mau pipi, te tāmaʻa ra, e tē haere mai nei teie vahine. E te tahi monoʻi, monoʻi hoʻorahi. E tē nā ʻō ra tā tātou mau ʻīrava ē, e parau paʻi tātou ʻua riri, ʻua riri i te mau pipi, i te nā ʻō ra ē, nō te aha ʻoe e haʻamāuʻa ai i teie monoʻi? Nō te aha paʻi ʻoe e haʻamāuʻa ai i teie monoʻi? E aha tātou e haʻamoʻe? Pēneiaʻe ʻa piti tuatāpaparaʻa i muri ia tātou, tei roto noa ia te mau pipi i te ʻimiraʻa ʻo vai mau ra ʻo Ietu. I te pāpūraʻa ʻo vai ra ʻo Ietu. Nō te mea, mea rahi te mau taime, hōroʻa noa tātou te tahi hiʻoraʻa i roto i te puta Mareto te pene 10. Tē tae te taime ʻa fātata ai te mau tamariʻi ia Ietu, e aha tā te mau pipi e rave ra? E tāpeʻa rātou, ʻeiaha, ʻeiaha ʻoutou haere mai pīhaʻi iho ia Ietu. E tae mai roto i te ʻāʻamu, hōʻē ā faito, e hōʻē ā manaʻo tō rātou. E aha ʻoe e haʻamāuʻa i te monoʻi? ʻAhani hoʻohia te monoʻi, rave mai te tino moni, ʻōperehia atu e nā te mau feiā veve. Tā Ietu rā e pāhono, tē nā ʻō ra Ietu, ʻua tano ʻōna i tāna reira ra. Nō te mea ʻua faʻatāvai ʻōna tōʻu tino, hou ʻo ʻa pohe. E tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, e riro te ʻohipa tā te vahine i rave, e riro i te ʻohipa teie e haʻamanaʻo-noa-hia, te mau taime atoʻa e parauhia i te ʻevaneria. Tē vai ra te ʻāʻamu, e tē vai roa, tē vai atoʻa ra te tahi pae, terā pae ʻāʻamu nō Iuta. Te iʻoa o te vahine ʻaita i faʻahitihia, ʻua faʻahitihia ra te iʻoa o Iuta. Te tino moni, te hoʻo o te monoʻi ʻua faʻahitihia, e faʻahiti-atoʻa-hia te parau, te hoʻoraʻa o Iuta ia Ietu. Tē taʻa ra ia tātou, e aha paʻi ia tō te Atua hinaʻaro ia tātou, nā roto paʻi i teie nau ʻāʻamu. Tē nā ʻō ra teie manaʻo i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou manuera, tē nā ʻō ra paʻi ē, pauroa te mau ʻohipa tā Ietu e rave nei, e au te hinaʻaro o tō tātou Atua. E te mau ʻīrava atoʻa tā tātou taiʻo atoʻa i teie mahana, e faʻahoʻi atoʻa mai Ietu, pēneiaʻe teie mahana, ʻaore rā ananahi, ʻia tuatāpapa tātou, e faʻahoʻi faʻahou mai Ietu, ʻia tiʻahia, terā manaʻo ē, ʻia tiʻahia tō te Atua hinaʻaro nā mua roa. Terā te tahi mau mea tāʻu hinaʻaro nei haʻapotopoto, ʻia au te tuatāpaparaʻa i ananahi nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, eʻita atoʻa tātou e haʻamaoro roa, nō te mea hōʻē hora noa tā tātou e hōroʻahia mai, e haere ʻoiʻoi noa tātou, i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa parau teie poʻipoʻi, te parau ia nō teie ʻōroʻa. Hou rā tātou e haere atu ai i mua, ʻorometua, e taiʻo atu tō tātou taeaʻe, tā tātou ʻīrava tāmau teie poʻipoʻi, tei roto ia te Mareto 14, ʻīrava 36. ʻOia mau, tuahine Ana, māuruuru. Mareto pene 14, te ʻīrava 36. Nā ʻō atu ra, e ʻApa, e tāʻu Metua, e tiʻa te mau mea atoʻa iā ʻoe, e hōpoi ʻē atu i teie nei ʻāuʻa. ʻIa tupu rā tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha tōʻu. Te ʻīrava tumu ia e hōroʻahia nō teie hepetoma i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Māuruuru. Māuruuru, ʻia haʻamaitaʻihia teie nei taiʻoraʻa. Haʻamāuruuruhia te Atua nā mua roa. Mai te peu ē, e manaʻo tō ʻoutou, ʻaore rā, tē vai ra tā ʻoutou mau natirara, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai tō ʻoutou mau manaʻo. Tē vai ra ia tā tātou mau niuniu. Teie ia te nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60, mai te peu noa atu, tē vai, ʻaore rā, mau faʻaitoitoraʻa, tē vai ra ia tō tātou taeaʻe, ʻo Mauna e nāna te reira e faʻanaho atu. Māuruuru maitaʻi. Teie poʻipoʻi, haere mai tātou nei i teie ʻōroʻa tā te Fatu e faʻaʻitehia ra i ʻō nei. I roto hoʻi ia te Mareto 14, ʻīrava 22, tae roa atu tātou i te 31. E taiʻo marū noa tātou i teie nei ʻīrava, e riro ia tātou e taiʻo, e tātara maitaʻi atu ai, ʻorometua mā. E tē faʻahitihia ra i roto i te Mareto 14, ʻīrava 12, tae noa atu te Exodo 24, te parau ia nō te faufaʻaraʻa mau o teie ʻāʻamu, te parau hoʻi ia nō te ʻōroʻa e faʻatupuhia ra, tā te Fatu paʻi ia tā tātou e tuatāpapa mai teie poʻipoʻi, nō te mea ʻua tupu teie tāmāʻaraʻa i te mahana pae, ʻere ānei, e taeaʻe Anselme? E taiʻo mai tātou teie mau parau ʻīrava nā mua. Roto i teie mea, terā i roto i te Mareto i te pene 14, i te ʻīrava 12. Mareto pene 14, ʻīrava 12. E tae aʻera i te mahana mātāmua o te māʻa faʻahōpue-ʻore-hia ra, e pātia ai rātou i te Pāta ra, ʻua nā ʻō maira tāna mau pipi iāna: E haere mātou i hea faʻanahonaho ai i te Pāta ʻia ʻamu ʻoe? Terā ia te taime ia e au ia te mau, ʻo hinaʻaro nei Ietu e haʻapaʻo i te parau nō te ʻōroʻa Pāta. E ʻua hōroʻa ia faʻaueraʻa, e te ui ra te mau pipi, haere tiʻa paʻi ia mātou i hea. E roto rā tā te ʻīrava e parau ra, e tae aʻera i te mahana mātāmua o taua mahana ra, e haʻapaʻohia ai te māʻa faʻahōpue-ʻore-hia ra. E te taime atoʻa ia e pātia ai rātou i te Pāta, ʻua ui rātou ia Ietu, e haere tiʻa paʻi ia i hea e haʻapaʻo ai i te reira. Terā paʻi ia tā te ʻīrava 12 e faʻahiti ra. E manaʻo paʻi atoʻa te ʻorometua Herehia e hōroʻa mai, i niʻa iho i teie ʻīrava nei. Māuruuru te ʻorometua. ʻOrometua, tē vai ra tō ʻoe manaʻo i ʻō nei, nō niʻa iho hoʻi ia teie pane faʻahōpueraʻa, ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻia māramarama maitaʻi tātou, ʻua riro atoʻa ʻo Ietu, ʻoia hoʻi te hōʻē o tei peʻe maitaʻi i teie mau faʻanahoraʻa, mai tōna tamariʻiraʻa, te taime ʻāpeʻe, ʻāpeʻe noa ai ʻōna i tōna nau metua, ʻua riro teie mau ʻōroʻa, te tahi atoʻa mau faʻanahoraʻa, tā Ietu atoʻa e haʻapaʻo nei. Nō te mea, mea faufaʻa te reira, nō te mea ʻia tiʻahia i tō te Atua hinaʻaro nā roto i teie mau ʻōroʻa. E ʻia feruri anaʻe mai tātou te parau nō teie ʻōroʻa faʻahōpue-ʻore-hia, pane faʻahōpue-ʻore-hia, e hoʻi roa mai tātou i te tau nō ʻĪteraʻera. Te tau nō ʻĪteraʻera, te tau a ʻiriti mai ai te Atua i ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai, te taime mai roto i te faʻatītīraʻa, i te taime a tātara mai ai te Atua ia rātou, ʻua haʻatupu atoʻa te Atua ei haʻamanaʻoraʻa, ei haʻamanaʻoraʻa nō teie parau paʻi tātou, ʻiritiraʻa mai te Atua, ʻiritiraʻa mai te Atua ia ʻĪteraʻera, nō roto mai teie haʻatītīraʻa i ʻAifiti, ei haʻamanaʻoraʻa, faʻatupu ihora, faʻatupu ihora te Atua. Parau atu ra te Atua ia Mōte, i au teie mahana, e riro ei mahana ʻōroʻa, ei mahana ʻōroʻa, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa, te ʻohipa tāʻu i rave nō ʻoe ʻĪteraʻera. E teie ʻo te hōʻē te mau ʻōroʻa, ʻo tei faʻatupuhia e te ʻāti Iuta i terā ra tau, ʻo tei riro ei ʻohipa faufaʻa, nō te aha, nō te mea e riro i teie ʻōroʻa, ei haʻamanaʻoraʻa, tō te Atua tātararaʻa mai ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai. Terā, ʻōroʻa terā nō te pane faʻahōpue-ʻore-hia. ʻIa hoʻi anaʻe mai ra tātou i roto i te Mareto, te pene 14, e mai te ʻīrava 22, tae atu i te ʻīrava 31. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou, tē nā ʻō ra paʻi teie mau ʻīrava, e taiʻo vau te ʻīrava 22, e tae atu i te 25. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, e tē ʻamu ra rātou, tē ʻamu ra rātou, ʻua rave ihora Ietu i te pane, e oti aʻera te haʻamaitaʻi i te Atua, vavahi ihora. Tuʻu atu ra ia rātou ra, nā ʻō atu ra, ʻa rave, ʻa ʻamu, ʻo tāʻu tino teie. ʻUa rave ihora ʻoia i te ʻāuʻa, e oti aʻera te haʻamaitaʻi i te Atua, ʻua tuʻu atu ra ia rātou ra, e ʻua inu ihora rātou atoʻa. ʻĪrava 24, tē nā ʻō ra, e ʻua nā ʻō atu ra ʻoia ia rātou, ʻo tāʻu toto teie, nō te faufaʻa ʻāpī i hāmani-hia nō te taʻata e rave rahi. ʻĪrava 25, e parau atu vau ia ʻoutou, e ʻore mau ā vau e inu faʻahou i roto i te vine, e tae noa atu i te mahana e inu ai au i te mea hou i te pātireia o te Atua ra. Tē taʻa ra ia tātou, nō te tau ʻĪteraʻera, e aha te pāta, e aha te pane faʻahōpue-ʻore-hia. E riro teie pāta, e teie pane, ei rāveʻa, ei taipe, e taipe teie nō te hōʻē ʻohipa hou atu ā. I roto rā teie ʻīrava tā tātou i taiʻo ra, e māramarama ia tātou, teie pane faʻahōpue-ʻore-hia, tē nā ʻō ra Ietu, ʻo tōʻu ia tino. E teie toto, teie toto, e parau paʻi tātou nō te tau ʻĪteraʻera, te toto o te ʻārenio ʻo tei hāmani-hia i roto i taua ʻōroʻa ra, tē nā ʻō ra Ietu, tōʻu ia tino, tōʻu ia toto. Tōʻu ia toto. Tē haʻamanaʻo nei tātou i te taime i roto i te Ioane te pene 1, Ioane te pene 1 i te ʻīrava 29, tē parau ra Ioane Papetito. Teie te ʻārenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē te hara tō teie nei ao. Parau paʻi tātou i te Atua, e haʻamāuruuru tātou i te Atua. Mai ʻĪteraʻera, mai te tau ʻĪteraʻera i roto i te puta ʻEtoto. E rave noa teie nūnaʻa i te ʻōroʻa, matahiti i muri mai terā matahiti, te uʻi i muri mai terā uʻi, tae mai i te taime o Ietu. E te taeraʻa mai o Ietu, e parau paʻi tātou, terā paʻi taipe, tā ʻĪteraʻera i mātau noa i te rave. Te pane faʻahōpue-ʻore-hia, e te ʻārenio, tē nā ʻō ra Ietu, ʻo vau iho ia teie, teie pane tā ʻoutou i faʻahaʻamanaʻo noa na, ʻo vau iho ia teie. Teie rā, teie nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou te Torinetia 1 te pene 11, te taime a rave faʻahou e Pauro, teie paʻi parau nō te ʻōroʻa, e parau paʻi ia tātou ē, e piti taime tō Pauro te nāʻōraʻa, ʻa rave ʻa inu, ʻa rave ʻa ʻamu, ei haʻamanaʻoraʻa iāʻu. Tē taʻa ra ia tātou, Nō ʻĪteraʻera, faʻahaʻamanaʻo tō te Atua tātararaʻa mai rātou mai ʻAifiti mai. E nō tātou ïa teie poʻipoʻi. ʻA rave, ʻa inu, ʻa ʻamu, ei haʻamanaʻoraʻa tō Ietu, tā Ietu ʻohipa i rave i niʻa i te tātauro, nōʻu e nō tātou pauroa. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea, ei taipe, teie hoʻi te ʻārenio e paraparau mai nei, ei, teie pane tā ʻoe e ʻamu ra, tōʻu ïa tino. E teie toto, tōʻu ïa toto. Te ʻohipa tei maniʻi nō te hara tō teie nei ao. Terā riʻi te tahi mau manaʻo ʻōmuaraʻa nō tātou nō te mahana. E, māuruuru maitaʻi ʻorometua. E haere teie uiraʻa i te taeaʻe Tioti. Taeaʻe Tioti, tē nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē. Te taime paʻi tāmāʻaraʻa. ʻIa tohu paʻi Ietu, ʻeiaha paʻi ʻia mahea atu te mau pipi atoʻa tāna, teie mau pipi iāna. Tē faʻahiti ra ʻoia Zekaria, i te pene 13 ʻīrava 7, e taiʻo mai tātou, tē nā ʻō ra ē, te ʻoʻe e tāʻiri i te tīaʻi, e ʻia purara e te māmoe. E aha te auraʻa teie parau, e taeaʻe Tioti? E, māuruuru nō teie uiraʻa, mai te peu ē tē roaʻahia atu nei te manaʻo i ʻoutou ra. E, nā mua, i roto i teie nei tuhaʻa ʻohipa tā tātou i ʻite ra, te faʻanahoraʻa tā tātou i ʻite ra, ʻoia hoʻi, te faufaʻaraʻa ia o te hōʻē parau tapu, ʻaore parau tātou e parau teie ʻo tē niuhia, niʻa iho i te faʻanahoraʻa ʻohipa a Ietu i muri mai. I roto paʻi i teie nei hōroʻa tā tātou i ʻite ra, ʻua hōroʻahia mai paʻi te hōʻē hōhoʻa e te Atua, i roto i te faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi terā ʻōroʻa Pāta i tupu na. I te taime e faʻaorahia mai e te nūnaʻa ʻĪteraʻera, mai roto mai te faʻatītīraʻa Faraō i ʻAifiti. E faʻanahoraʻa ra tā tātou i ʻite ra mai tā ʻorometua Herehia e faʻaʻite mai ra, ʻoia hoʻi te faʻanahoraʻa ia te ʻōroʻa, e teie pane, e teie atoʻa ʻārenio. Ia tātou ra, e hiʻo na tātou i teie nei parau, tā tātou e māramarama ra. Matahiti ʻāpī, te faʻanahoraʻa te Atua, te faʻanahoraʻa te Atua, i terā matahiti ʻāpī, te parau ia nō te faʻaoraraʻa. I roto i te tārena tō Hepera, ʻoia hoʻi e piti tā rātou tārena. Tārena nō te matahiti, te tārena nō te mau ʻōroʻa. ʻAore rā, nō te mau ʻohipa faʻaʻapu, ʻohipa huneraʻa, e te ʻohipa nō te ʻoʻotiraʻa. Terā tā tātou i ʻite ra, te faʻanahohia ra, te faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi e topa i niʻa iho i tā tātou nei tārena, e topahia e teie nei ʻohipa tā tātou i ʻite ra, e perera, e faʻahitihia ai te parau nō teie nei ʻārenio. E pīnia māmoe, e teie atoʻa faʻanahoraʻa tā tātou i ʻite ra i roto i te ʻohipa tā te Atua e faʻanaho mai, e parau ia, e taipe nō te taime e faʻaora ai Ietu, e haere Ietu i roto i te taime e ʻamo ʻoia te uhopoiʻa o te hara i niʻa iho, tāʻu manaʻo tē hōroʻa atu nā tātou i teie mahana, e māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, haere ā tātou i mua, taeaʻe Anselme. Tē parauhia ra nei, ʻo Ietu te tīaʻi māmoe, e tāna mau pipi, e māmoe ia. E, ʻoia mau, māuruuru tuahine Ana, i niʻa iho i teie manaʻo nei, e au paʻi terā ʻīrava tē faʻahitihia, tē ʻohi ihora e ʻoe i roto i te Zekaria i te pene 13 i te ʻīrava 7, ʻaore rā, e tāʻirihia te tīaʻi māmoe, e purara ē te nana. Terā, e aha paʻi ia te auraʻa teie parau tohu tā Zekaria e faʻahiti ra. ʻAore rā, i roto atoʻa o te taime nei, i roto ia, e hoʻi mai tātou i roto i te Mareko i te pene 14, e ʻīrava 27. Te parau ra paʻi Ietu, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, ʻoia ʻo Ietu, roto ia te mea ʻamuraʻa māʻa i tā rātou, i teie nei ruʻi, e mahea atu ai ʻoutou atoʻa iāʻu. ʻUa oti hoʻi te pāpaʻihia ē, e tāʻiri au i te tīaʻi, e purara, e te māmoe. Nō reira, ʻia ʻite i te uiraʻa tā ʻoe, e parau, mai te huru parau parabole teie tā Ietu e hōroʻa mai nei. Mea e aha rā tōna auraʻa? Tē ʻite ra Ietu te mau taime hopeʻa teie, ʻōna e pārahi i rotopū i tāna mau pipi, e i te reira rā ruʻi ʻamuraʻa māʻa i tā rātou, e ʻia tātaiao, e haruhia ʻo Ietu, ʻāfaʻihia atu ai ʻoia, nō te parau, nō te haʻavāraʻa, e faʻatātaurohia atu ai ʻoia. E tiʻa atu ra ia teie parau tohu tā Zekaria e faʻahiti ra, e tāʻiri au i te tīaʻi, e purara e te māmoe. Teie tīaʻi ra, teie tīaʻi māmoe, maori rā ʻo Ietu ia, e tāna mau pipi. E te taime ʻo Ietu i faʻaara i teie mau faʻaararaʻa i tāna mau pipi, e tiʻihia mai ʻōna, haruhia ʻōna, e tae atu i niʻa i te taime faʻatātaurohia ʻoia, e aha te ʻohipa tā tātou ʻite, ʻua purara ʻē teie mau pipi. ʻOia hoʻi, ʻo Ietu te tīaʻi māmoe mau, ʻo tāna mau pipi, te mau māmoe i te reira taime, nō te mea rā ʻua mahea atu i te ʻāʻau, roto i te ʻohipa e tupu ra, tā rātou ʻiteraʻa e faʻatātaurohia ʻo Ietu, e ʻua purara ʻē, ʻua taʻa ʻē rātou. ʻUa toe mai te hōʻē o te mau pipi ʻo Petero, teie te tahi ā manaʻo tāʻu e tātararaʻa faʻaʻiteraʻa, nō te parau tohu a Zekaria e faʻaʻite ra. Nō reira, terā ʻo Ietu te tīaʻi māmoe, tāna mau pipi, te māmoe i te reira taime, ʻia tāʻirihia Ietu, ʻia haruhia Ietu nō te faʻatātauroraʻa iāna, ʻua purara ʻē te nana, ʻua horo ʻē rātou, ʻaita i mau pāpū faʻahou i roto i tō rātou tīaʻi māmoe. Nō reira, te tahi ā manaʻo tāʻu nō te tātararaʻa. Terā rā, mea rahi te mau manaʻo e au ʻia paraparauhia roto i teie ʻōroʻa a te Fatu, tāna i faʻatupu i rotopū i tāna mau pipi. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, ʻorometua, ʻorometua herehia. I roto paʻi i teie ʻīrava 28, tē nā ʻō ra paʻi, ʻia tiʻa faʻahou mai rā vau, e nā mua vau iā ʻoutou i te haere i Tarirea. I ʻō nei, tē parauhia ra i ʻō nei, nō tōna ʻia tiʻa faʻahouraʻa, ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻua riro teie nau piti ʻīrava, mai tā te taeaʻe Sam i faʻahiti iho nei, i te faʻaʻite mai tātou, mai tā te perofeta Zekaria atoʻa e faʻahiti ra. E mau parau tohu teie, ʻo tei tohuhia i roto i te parau nā te Atua, ʻo tei riro atoʻa e faʻatupu Ietu te mau parau tohu. ʻA tahi roa mai tā te taeaʻe Sam i faʻahiti iho nei, e tāʻirihia i te tīaʻi māmoe. I roto i te puta Ioane, Ioane te pene 10, e te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra teie ʻīrava, ʻo vau te tīaʻi māmoe maitaʻi. E hōroʻa te tīaʻi māmoe maitaʻi i tōna iho ora nō te māmoe. Tē taʻa ra ia tātou, e au e pauroa te mau ʻīrava, ʻeiaha atoʻa tātou ʻia haʻamoʻe i te reira, e au e pauroa te mau ʻīrava, pauroa te mau ʻāʻamu i roto i te Pīpīria, e faʻahoʻi i te reira i niʻa ia Ietu iho. ʻĀmene. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tā tātou pene parau nō teie mahana, nō teie hepetoma. I roto i te ʻīrava 28, tē nā ʻō ra, e tiʻa faʻahou mai ra vau, e nā mua vau ia ʻoutou i te haere i Tarirea. Fafau faʻahou Ietu te tahi parau. Faʻaʻite faʻahou Ietu te tahi parau. Nō te mea, ʻia taiʻo nei tātou te ʻīrava 27, e au ra i te parau ra paʻi ʻo Ietu ē, ʻia. I roto i te ʻīrava 27, e pohe te tīaʻi māmoe. I roto ra te ʻīrava 28, tē nā ʻō ra paʻi, ʻeiaha ra ʻoutou ʻia taiā, nō te mea e haere mai vau, e nā muahia atu vau ia ʻoutou i Tarirea. I roto nō teie nau piti ʻīrava, tē parauhia ra te parau nō te poheraʻa o Ietu, e tē parau atoʻa ra te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. Tē taʻa ra ia tātou, e piti noa ʻīrava. E piti noa ʻīrava, e parau paʻi tātou te parau nō te ora. Te ora nō te taʻata hara nei, e i roto teie nau piti ʻīrava tā tātou i taiʻo nei. E tē parau ra tātou i te Atua ē, māuruuru i te Atua. Māuruuru i te Atua, nō te mea tae roa atu i teie, parau paʻi tātou jeudi pō, hein, jeudi pō, haere atu i te vendredi, te Faraire, teie nau ʻohipa, teie nau ʻohipa te tupu ra. E ʻo Ietu paraparau nei tāna mau pipi. Tē nā ʻō ra te mau ʻīrava, tē nā ʻō ra te mau ʻīrava, i roto noa i te piti ʻīrava 27, 28, tē ʻite ra tātou ē, e aha mau te plan a te Atua nō tātou. E te plan a te Atua, te faʻanahoraʻa, te ʻōpuaraʻa a te Atua nō tātou, te ora mure ʻore ia. E terā e roaʻa ia tātou noa, e au teie tīaʻi, e au atoʻa teie pāta, e au atoʻa teie pane faʻahōpue ʻorehia, e au pauroa teie mau faʻanahoraʻa, i te parau, nō te faʻapoto noa ra, e au Ietu, e au Ietu, ʻia roaʻa ia tātou ia te ora mure ʻore. Haʻamāuruuru i te Atua nō te mea, te taime ʻa pohe ʻo Ietu, te taime ʻa pohe ʻo Ietu, i niʻa i te tātauro, tē nā ʻō ra paʻi teie reo ē, i roto i te Mareko te pene 16, Mareko te pene 16, nō te pāhonoraʻa i te ʻīrava 28, tā Ietu i parau ra, i roto i te Mareko te pene 28 i te ʻīrava 7. Te taime ia ʻua tiʻa faʻahou mai ʻo Ietu, ʻua tiʻa mai, ʻua pohe ʻo Ietu, e ʻua tiʻa faʻahou mai. E te ʻīrava 7 tē nā ʻō ra, e haere ra ʻoutou, te tamariʻi e paraparau nei, te taʻata ʻāpī e paraparau nei te mau pipi. E haere ʻoutou e parau atu i tāna mau pipi, e ia Petero. E tē nā mua ra ʻoia ia ʻoutou i te haere i Tarirea. E taʻa ra ia tātou? I reira ʻoutou e ʻite ai iāna, tāna i parau mai ia ʻoutou na. Tei roto ia tātou te ʻīrava, te pene 16, e ʻia tātou tuatāpapa nei, Mareko te pene 14. Tē taʻa ra ia tātou? ʻIa parau na Ietu te tahi parau, mau taeaʻe, mau tuahine, e tupu hoʻi, ʻia au tōna hinaʻaro. Teie nei nō tātou, mai te peu ē ʻua parau Ietu ē, e pohe vau nō niʻa i te tātauro, nō ʻoe, nō tā ʻoe mau hara, ʻua pohe ʻo Ietu. ʻIa parau na ʻo Ietu ē, e hoʻi faʻahou mai vau e tiʻi ia ʻoe, mai te peu ʻua ineine ʻoe, e hoʻi mai e tiʻi ia ʻoe. E parau ʻo Ietu, e tāpeʻa hoʻi Ietu tāna parau. Nō te reira, i teie taime, i teie mahana, mea pinepine tātou i te faʻahiti ē, tē hoʻi vave mai nei tō tātou Fatu Ietu, nō te mea, ʻua fafau ʻoia ia tātou, e tāpeʻa ʻoia te parau tāna i fafau mai ia tātou. Terā noa te tahi mau manaʻo i roto i teie nau ʻīrava toʻopiti. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, manaʻo tō ʻoe taeaʻe Anselme? ʻOia, māuruuru, te tahi manaʻo tāʻu e hiʻo atoʻa ra roto i te ʻīrava parau, tei roto i te pāpaʻiraʻa a te ʻEvaneria a Mareko, i niʻa hoʻi paʻi te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu. Terā, e hiʻo, ʻia au te mau ʻīrava tā tātou mau pene parau i hiʻohia mai te mau hepetoma i topa aʻe nei. Tē ʻite-atoʻa-hia ra paʻi te mau pipi, terā manaʻo ē, mea ʻoia paʻi te mea rahi aʻe i roto ia rātou. ʻOia paʻi te mea teitei aʻe, e tē nā ʻō ra hoʻi te hōʻē metua vahine, e haere paʻi tāna nā tamaroa, e tuʻuhia hōʻē i te pae ʻatau, hōʻē i te pae ʻaui. Mai te mea ra, tei roto roa te mau pipi, terā manaʻo, ʻia tae ra Ietu i niʻa hoʻi i tōna tiʻaraʻa, i reira atoʻa paʻi rātou nō te tāviniraʻa. Terā, i roto i te parau mau, i roto i te ʻEvaneria tā Mareko i pāpaʻi, tā tātou taiʻo i te pene 14, ʻaita i faʻahitihia te parau nō te horoiraʻa ʻāvae. Terā, ʻua ʻite rā tātou i roto i te ʻEvaneria tā Ioane i pāpaʻi, i te pene 13, hou rātou ʻāʻamu ai i te māʻa, e au terā faʻaʻiteraʻa tā te ʻorometua Herehia e parau ra, teie pane faʻahōpue-ʻore-hia ra, faʻahōhoʻahia ia te tino o Ietu, e te ʻāuʻa tā rātou e inu ra, faʻahōhoʻahia te toto o Ietu, nō te haʻapaʻoraʻa i terā ʻōroʻa Pāta. Teie, tē ʻite ra tātou, terā ʻōroʻa Pāta tā te ʻĀti Iuta e haʻapaʻo noa ra. Haʻamanaʻoraʻa i terā taime i iritihia mai rātou i ʻAifiti, tē taui ra Ietu. I roto i taua taime ʻōroʻa Pāta, tē hōroʻa nei ʻo Ietu te tahi faufaʻa ʻāpī, i roto i te haʻapaʻoraʻa i te ʻōroʻa Pāta. Mea hou aʻe rā te reira, te tahi o faʻaʻite manaʻo, nā mea faufaʻa rahi atoʻa paha ʻia ʻitehia, tē hōroʻa atoʻa ra Ietu te haʻapiʻiraʻa i te mau pipi e hinaʻaro nei i te tiʻaraʻa mātāmua, te tiʻaraʻa rahi aʻe, e pinepine Ietu i te haʻapiʻi, te haʻapiʻiraʻa rā tā Ietu e hōroʻa mai i roto i te taime ʻōroʻa, maori rā te parau nō te horoiraʻa ʻāvae, ʻia faʻahaʻehaʻa rātou te tahi, te tahi. ʻEiaha paʻi manaʻo ē, ʻo vai rā te mea rahi aʻe, ʻo vai rā te niʻa i te tiʻaraʻa mātāmua, ʻaore rā, ʻo vai terā tiʻaraʻa i te pae ʻatau, ʻo vai tō te pae ʻaui. Tā Ietu hinaʻaro e haʻapiʻi ia rātou, mea ia Ietu e horoi tō rātou ʻāvae, ʻia nā reira atoʻa te mau pipi, ʻia riro te ʻāʻau haʻehaʻa. E muri mai i reira, i reira rātou te haʻapaʻoraʻa i te ʻōroʻa a te Fatu, e parau nō te pane faʻahōpue-ʻore-hia, te faʻahōhoʻahia te tino o Ietu, e te ʻāuʻa pape vine, te uaina, faʻahōhoʻahia tōna toto. E haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira tā Ietu e hōroʻa i roto i te mau pipi, nā mua roa. E tē ʻite ra tātou i muri mai, te mau ʻīrava i muri mai tā tātou, tā te ʻorometua e faʻahiti ra. E ʻite ra tātou ia Petero ā, i roto i tōna huru, nā ʻō ra, faʻaʻite Ietu ē tē haere ra ʻōna e pohe ʻōna i te tātauro, tē parau ra ʻo Petero, ʻaita, e tiʻa vau, e ʻāpeʻe vau ia ʻoe tae noa atu i te hopeʻa. Nō reira, I roto paʻi i tō tātou manaʻo taʻata, nā, e nehenehe vau e tāpeʻa pāpū, e mau pāpū. ʻUa faʻaara mai rā Ietu ē, ʻeiaha te taime ra ʻoe e tauihia ai, e reira ia ʻoe e nehenehe e mau ai te tā ʻoe e parau ra. Nō reira, te tahi atu ia vāhi tā tātou e ʻite atoʻa, roto i te ʻōroʻa a te Fatu, mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa tā Ietu i hōroʻa i roto i tāna mau pipi, ʻia haʻapaʻo atoʻa rātou i te reira. Teie manaʻo. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. Taeaʻe Tioti. Tē hoʻi mai ra vau i niʻa i teie uiraʻa i ʻō nei. Te taime paʻi ʻo Iuta i huna ai iā Petero. E muri mai, iā Ietu, ʻo Petero te hunaraʻa iā Ietu. E muri mai, ʻua hinaʻaro ʻoia e faʻariro teie nei mau taoʻa tāna i nā reira i tōna fatu. ʻUa riro ānei te reira e faʻaora iāna i te tahi taime, ʻaore rā ʻaita? ʻOrometua Herehia, i roto paʻi i teie nei faʻanahoraʻa, i roto i te hunaraʻa paʻi, te hunaraʻa a Petero i niʻa iā Ietu, e ʻua riro ānei te reira mau faʻanahoraʻa ē, nō te faʻaitoitoraʻa ānei iāna, ʻaore rā, tē vai ra hōʻē fifi ʻo tē ʻore ana, ʻo tē ʻore e ʻitehia e ana, e tupu mai ā rāua i muri mai. ʻOia, māuruuru maitaʻi, tuahine Ana, nō teie uiraʻa, ʻua mātau maitaʻi tātou iā Petero, ā? Petero, teie te tahi pipi e parau e tātou ē, ʻia parau na ʻo Ietu te tahi parau, e piti ia tā Petero e haere atu, ā? ʻIa faʻahiti na te Atua ʻo Ietu te tahi parau, e pae ia tā Petero, ā? E parau paʻi tātou, teie te tahi pipi mea pāhonohono roa ʻōna, teie atoʻa te tahi pipi. ʻAita atoʻa i teie taime ʻia tuatāpapa e taiʻo e tātou te mau ʻīrava, ʻaita atoʻa ʻo Petero i taui-roa-hia, e riro mai ei ʻāpōsetolo, e riro mai ei pipi. I roto rā i te tuatāpaparaʻa, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i tōna ʻāʻamu i te hōʻē mahana, e taui mau ā hoʻi ʻo Petero. I teie rā taime, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu ē, e ia mau pipi ē, e peʻapeʻa mau ā ʻoutou nō te mea e tāʻirihia e tīaʻi māmoe. Pāhono Petero, ʻaita, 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 ʻaita vau peʻapeʻa. Mai te peu ʻa pohe noa atu ʻoe e Ietu, e pohe atoʻa vau. Ā, ʻia nehenehe tātou e taiʻo mai, ā? I roto i te ʻīrava 29, tae atu i te ʻīrava 31, tē nā ʻō ra, parau mai ra Petero iāna, mā hea atu noa rātou atoʻa nei, e ʻore roa vau. Tē nā ʻō ra ʻo Petero ē, e rātou paha ia, e terā vau. Rātou paha terā nau pipi tā ʻoe e parau ra, terā vau, tō mā hea atu. Te ʻīrava 30, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu iāna, e parau atu vau iā ʻoe. ʻAuanei mau, i teie nei ā ruʻi, eʻita e tae e piti o te ʻauaʻaraʻa moa, e taitoru ai tō ʻoe hunaraʻa iāʻu. Tē taʻa ra ia tātou, e ʻia ʻahu Ietu, e parau ʻahu nei, te ʻohipa i tupu i mua. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou te mau ʻīrava, tē nā ʻō ra ia tātou, ʻua ʻite ʻo Ietu te ʻohipa i tupu i ʻĪteraʻera, ʻua ʻite atoʻa Ietu i te mau parau i fafauhia nā te mau perofeta, e tē ʻite atoʻa ra tātou ē, ʻua ʻite atoʻa Ietu te ʻohipa i tupu i mua. Taʻa ia tātou. Teie nei nō te huru ra ʻo Petero, mai tā te taeaʻe Sam atoʻa e faʻahiti ra. I roto i te puta Mareto, ʻaita paʻi te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu, i faʻahitihia te parau, te faufaʻa nō te parau, nō te hōroʻaraʻa ʻāvae. Mai te peu paʻi, ʻia taiʻo anaʻe ra tātou i roto i te puta Ioane, tē faʻahiti pāpū mai te reira. Nō te mea e rave atoʻa Ietu te tahi taime, ʻoia hoʻi te ariʻi o te mau ariʻi, e rave atoʻa Ietu te tahi taime nō te faʻahaʻehaʻaraʻa iāna i mua i tāna mau pipi. E ʻia rā ʻo Petero e faʻahiti ra ē, ʻaita, ʻaita, mai te peu ē, e mā hea atu teie mau pipi, ʻaita roa e vau e mā hea atu. ʻĪrava 31, tē nā ʻō ra, ʻua parau ʻūʻana roa mai ra ʻoia. Nā ʻō mai ra, pohe noa atu vau, noa atu ā vau i ʻō nā ʻoe na, e ʻore roa vau e huna iā ʻoe. Tē taʻa ra, pāhono ʻahu ʻo Petero, ʻaita, noa atu ā e pohe vau, e tō huna iā ʻoe. E ʻua nā reira hoʻi rātou, ʻua parau atoʻa, ʻaita, ʻaita te Fatu, ʻaita te Fatu. E ʻua ʻite tātou ē, manaʻo nei au ē, tē tiʻaturi nei au ē, e tuatāpapa atoʻa tātou teie mau ʻāʻamu. E aha te ʻohipa i tupu? E ʻua tupu hoʻi te parau tā Ietu i parau. Terā rā, e nehenehe paʻi ia tātou e parau ē, te parau nō te ʻōroʻa, ʻōroʻa a te Fatu, te tahi teie rāveʻa, e aha nō te huti mai te manaʻo i niʻa ia tātou. ʻIa huti ra tō tātou mau manaʻo, tō tātou feruriraʻa, i niʻa i teie māmoe, i niʻa ia Ietu. E tō tātou paʻi māramaramaraʻa i te faʻahaʻehaʻaraʻa o Ietu iāna, te vaihoraʻa i tōna aoraʻi, te vaihoraʻa i te pātireia, nō te pauroa mai i niʻa i te fenua nei, nō te māuiui nō tātou, nō te pohe nō tātou i niʻa i te rāʻau tārava, nō tā tātou mau hara, ʻeiaha nō te hara tāna i rave, nō te mea ʻaita e hara tāna i rave. Nō te pohe, e parau paʻi tātou nō te pohe, à ma place. I te parau mau, nāʻu e au ʻia pohe i niʻa i te tātauro. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻaita. Nāʻu e haere, nāʻu e haere nō ʻoe. ʻIa māramarama maitaʻi anaʻe te tātou teie, e parau ia tātou, e māramarama atoʻa tātou te faufaʻa nō te ʻōroʻa a te Fatu. E te ʻōroʻa a te Fatu e huti mai ra teie parau i niʻa iho ia tātou, i te faʻateiteiraʻa ia tātou, ʻaita. Te faʻateiteiraʻa i te Atua, te Atua nā mua roa. Tātou, e au tātou i faʻahaʻehaʻa nō te mea, tē nā ʻō ra paʻi te parau a te Taramo, ʻo vai hoʻi au, e haʻamanaʻo ai ʻoe iāʻu, qui suis-je pour que tu te souviennes de moi? Tē nā ʻō ra te pāhonoraʻa a te Atua, ʻo ʻoe tāʻu i here, e nāʻu e tono tāʻu tamaiti nō te faʻaoraraʻa iā ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou. Teie nei i roto i teie mau parau, e riro atoʻa, est-ce que e ō atoʻa vau i roto i teie huru tō Petero? Nehenehe atoʻa vau te tahi mau taime e ō i roto i te huru o Petero. Tē nā ʻō ra teie mau ʻīrava, ʻeiaha roa atu, nō te mea, te niu e te fā o tā tātou haʻamoriraʻa, tō tātou ia Fatu Ietu Metia, tō tātou Atua, ā? Terā te tahi mau manaʻo nō te taime, ā, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E taeaʻe Sam, e aha ia te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, ʻia tāpeʻa anaʻe mai tātou i teie mau ʻōroʻa tā te Fatu, te ʻōroʻa i faʻatupuhia nō te Fatu, e aha ia te faʻaineineraʻa nō tātou i te taumua nei, i roto hoʻi ia te parau nō te ora mure ʻore. E, māuruuru tuahine Ana, e tei niʻa iho tātou terā tumu parau, te ʻōroʻa a te Fatu, ā. Terā, e aha paʻi te faufaʻaraʻa nō terā ʻōroʻa a te Fatu. Te tahi taime, ʻia hiʻo noa tātou i niʻa i te ʻāʻamu, tē faʻahaʻamanaʻohia ra tātou, nō te ʻĀti Iuta, e faʻahaʻamanaʻo rātou te ʻōroʻa Pāta, te taime ia rātou i tātarahia mai i rāpae i ʻAifiti. Terā, i roto o te reira ʻōroʻa tā rātou, e au tō te tahi huru auraro, ʻia faʻaroʻo rātou te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai iā Mōte, nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe ʻia manuia tō rātou tere, nō te hoʻiraʻa mai, nō te faʻaruʻeraʻa rāpae i ʻAifiti. Terā, nō tātou teie mahana, e aha paʻi te faufaʻaraʻa nō te parau o te ʻōroʻa? Terā, i ʻAifiti, e au rātou i faʻahaʻehaʻa, e au te nūnaʻa ʻia auraro, ʻia peʻe maitaʻi te mau taʻahiraʻa i hōroʻahia mai. E te taipe i hōroʻahia nō ʻĪteraʻera, te parau ia nō terā ʻārenio, e tūpaʻihia, e tā rātou ia māʻa, e te reira pō, e oti, e faraoa, e pane faʻahōpue-ʻore-hia, hou rātou faʻaruʻe i ʻAifiti. Nō tātou teie mahana, e aha paʻi ia tōna faufaʻaraʻa? Tē parau nei tātou, tē tae ra tātou i te anotau hopeʻa. E ʻua fafau mai te Atua te parau nō te ora mure ʻore i roto i tōna pātireia. Te parau ia nō te faʻaruʻeraʻa tātou i ʻAifiti o teie nei ao. Teie ao tā tātou e ora nei, nehenehe atoʻa e faʻahoʻi, mea ia ʻAifiti, tē tītī ra tātou te mau tamariʻi a te Atua i roto i teie nei ao. Tā te taʻata e faʻatere nei i roto i tāna faʻanahoraʻa. E tē hinaʻaro atoʻa nei te Atua e hōroʻa mai teie faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou, ʻia faʻahaʻehaʻa ia tātou, nō te peʻeraʻa i te haereʻa tā Ietu e haere mai, e terā ra tau ʻo Mōte tē arataʻi ia ʻĪteraʻera. Mai teie mahana ʻo Ietu Metia iho tē arataʻi nō tōna pupu taʻata, nō te tāpae atu i roto i te ora mure ʻore, terā pātireia tāna e fafau mai. I roto i te Ioane pene 14 ʻīrava 1, e te ʻīrava i muri mai, te ʻīrava 3, tē parau ra Ietu, e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua Metua, nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. E faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi ia Ietu, ʻia ʻite tātou e aha te mau ʻohipa tā Ietu i rave, i faʻaruru, e tae roa i te pohe tātauro, nō te faʻaoraraʻa ia tātou. E auraro, e peʻe tātou i te reira mau faʻanahoraʻa, e ʻo Ietu iho te tīaʻi māmoe maitaʻi, nō te arataʻiraʻa ia tātou, terā mahana e terā mahana, e tae atu i Tanaana i te raʻi ra. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa e pae vārua nō tātou i roto i te pene parau nei, parau nō te ʻōroʻa a te Fatu, e ʻua hōroʻahia mai te reira e faufaʻa nā tātou i teie mahana. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e mea faufaʻa rahi te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu. ʻIa faʻatupu anaʻe e te ʻĒtārētia te parau nō te ʻōroʻa e haʻapaʻohia nei, haʻapaʻohia nei te ʻōroʻa a te Fatu. ʻEiaha e faufaʻa ʻore. E tiʻa paha ia tātou ʻia fāriʻi, Te Atua terā e tītau manihini mai ra, ʻia haere atu tātou i niʻa i tāna ʻamuraʻa māʻa. Mai iā Ietu atoʻa i ani i tāna mau pipi, ʻia faʻaineinehia mai terā ʻōroʻa Pāta, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻāmui, nō te ʻamuraʻa i tō rātou Fatu. Teie mahana tē tāmau noa nei ïa terā piʻiraʻa. E roto i te Tetaronia 1, e roto i te Tetaronia, ʻia parau, te haʻapaʻoraʻa, parau te ʻōroʻa Fatu, tē parau ra Ietu, e haʻapaʻo ʻoutou i terā ʻōroʻa, e tae roa atu i tōʻu hoʻiraʻa mai. Nō reira, ʻaita Ietu i hoʻi mai atu ra, e tāmau atoʻa tātou ʻia haʻapaʻo i te ʻōroʻa tā te Fatu i hōroʻa mai, e haʻapaʻoraʻa nā tātou, e ʻia nehenehe tātou ʻia auraro atoʻa, e roto i te parau nō te faʻahaʻehaʻaraʻa, tē vai ra te taime horoiraʻa ʻāvae, te mau taeaʻe mau tuahine, ʻia fāriʻi, e ʻere ʻo te hau aʻe te tahi, hōʻē ā rā faito tātou, e roto i te parau horoiraʻa ʻāvae, fāriʻi atu ai tātou i te mau taipe i hōroʻahia mai, tā Ietu i faʻanaho, e nehenehe nā te ʻĒtārētia i faʻanaho, nā Ietu i faʻanaho, te parauraʻa nō te pane faʻahōpue-ʻore-hia, tē faʻahōhoʻahia i tōna tino. E te ʻāuʻa pape vine nō te uaina, faʻahōhoʻahia i te toto o Ietu. Te faufaʻa ʻāpī ïa tā Ietu i hōroʻa mai, mai te taime i pārahi mai ʻōna i roto i tōna mau pipi, hou ʻoia haere i niʻa i te raʻi. ʻO te reira ïa tē haʻapaʻohia teie mahana nei, e ʻo te au atoʻa ia tātou ʻia auraro, ʻia peʻe maitaʻi, ʻia au te mau faʻanahoraʻa. Te reira, mea rahi atu ā te mau taʻahiraʻa, e teie te vāhi tāʻu e manaʻo nei e pūpū atu nō te taime nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam, ʻorometua, e aha te faʻaitoitoraʻa nō tātou, te mau ʻĒtārētia hoʻi ra i teie mahana, e aha te faʻaitoitoraʻa nō tātou tātaʻitahi, i roto hoʻi teie mau ʻōroʻa tā te Fatu, ʻo tā tātou i mātau noa ana i te rave, ʻaore rā, e faʻariro ra ei taipe nō Ietu, nō tōna hoʻiraʻa mai. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, i te hoʻi mai ra vau i niʻa i te manaʻo tā te taeaʻe Sam faʻahiti ra, ʻua riro atoʻa te ʻōroʻa Pāta, te ʻōroʻa o te pane faʻahōpue-ʻore-hia, nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, te tahi teie taime, tē nā ʻō ra paʻi nā roto te reo Marite, le Passover, Passover feast. E aha teie ʻaʻamu, tē nā ʻō ra i te taime, tei roto noa ia, tei ʻAifiti noa ia te tamariʻi nō ʻĪteraʻera. Faʻaue atu ra te Atua ia Mōte, ʻia nehenehe te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera ʻia taparahi te tahi pīnia māmoe, ʻia nehenehe rātou ʻia rave teie toto, ʻia nehenehe rātou ʻia tuʻu atu teie toto i niʻa i te mau pou o te mau ʻōpani, ā. E ʻia haere mai te merahi, ʻia haere mai te merahi, ʻia ʻite te merahi teie toto, e nā niʻa iho noa teie merahi, nō te pārururaʻa i ʻĪteraʻera. Te toto, te toto hoʻorahi o teie māmoe. Taipe te reira nō te toto o Ietu. Teie nei, ʻia ʻite te merahi, te merahi nō teie toto, e nā niʻa iho. Te taime rā haere mai ai te merahi i niʻa i te mau fare, ʻaita i tuʻuhia i teie toto, e taparahi teie merahi i teie mau taʻata e ora nei i roto i teie fare. Terā ʻaʻamu terā nō ʻĪteraʻera i terā ra tau. ʻUa riro atoʻa ra teie ʻaʻamu, e parau paʻi tātou te parau nō te Pāta, ei haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā, te tahi teie ʻōroʻa nō te pohe e nō te ora. C'est une question de vie ou de mort. ʻIa ʻore ʻo ʻĪteraʻera e auraro te faʻanahoraʻa a te Atua, e pohe ʻo ʻĪteraʻera. Nō te mea rā, ʻua auraro ʻĪteraʻera, ʻua ora mai ʻĪteraʻera, e au i roto i teie ʻaʻamu. ʻIa haere aʻe mai ra tātou i roto i te faufaʻa ʻāpī, e parau vau i te poʻipoʻi, c'est une question de vie ou de mort. Nō te mea, ʻia ʻore vau e fāriʻi i teie māmoe i roto i tōʻu ʻāʻau, ʻeiaha tātou e moemoeā e ō i roto tātou i roto i te pātireia. Tē hinaʻaro nei tā teie ʻīrava, teie mau ʻīrava e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, te tuʻuraʻa ia tātou tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te Mesia. Nō te mea, ʻa haere noa ia tātou i roto i teie ao tā tātou e ʻite nei. Tei roto tātou te tahi ʻAifiti mai tei faʻahitihia e te taeaʻe Sam. Tei roto tātou te tahi Papuronia. Tei roto tātou te tahi ao, ʻaita tōna e mau ʻahauraʻa. E ʻua faʻahiti Ietu, tae te hōʻē taime e mau teie ao. Teie nei rā, tē vai ra taua hōʻē rāveʻa, nō tātou, nōʻu, nō tātou pauroa i teie poʻipoʻi. E terā rāveʻa, terā ia māmoe tā tātou i taiʻo nei i roto i te ʻōroʻa Pāta. Amen. Tā tātou ia haʻamāuruuru nei i te Atua. Tē nā ʻō atoʻa ra te tahi manaʻo i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa hoʻi anaʻe mai paʻi tātou i niʻa i te huru paʻi o Petero. Tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo ē, e fea paʻi taime tō tātou fafauraʻa i te Atua, te Atua, ʻaita vau e rave faʻahou terā mea. ʻAore rā, te Atua, e rave vau terā ʻohipa. E te ʻore rā paʻi tātou i tāpeʻa te ʻohipa tā tātou i fafau i te Atua. E aha paʻi tō tātou huru? E parau atu vau ia tātou nōʻu iho nei, ʻia, e peʻapeʻa tōʻu ʻāʻau, e parau anaʻe paʻi vau i te Atua, e tō rave faʻahou terā mea, e tē rave noa nei ā, tā Pauro atoʻa e parau ra. Tē ʻite ra vau te mea ʻino, e ʻere te mea maitaʻi ʻia rave, tē rave noa nei ā vau. Tē parau ra ʻo Pauro. E tē faʻahiti ra te manaʻo tō te ʻīrava, e aha paʻi tō tātou huru? Te taime paʻi ʻa parau paʻi tātou e Ietu, tē hinaʻaro nei au iā ʻoe i roto i tōʻu oraraʻa, e taui ʻoe tōʻu oraraʻa, e ananahi na, tau huru noa nei ā, tau huru noa nei ā. E aha paʻi ia tō tātou huru? E pourtant, te haereraʻa mai o Ietu, ʻaita mea hōroʻa tōna taʻatoʻaraʻa. E ʻere paʻi mea hōroʻa māʻiti noa, terā nā ʻoe terā ʻorometua, terā nā ʻoe terā ʻāna, ʻaita, mea hōroʻa tōna taʻatoʻaraʻa. E te taime e pohe ʻo Ietu i niʻa i te tātauro, tā tātou atoʻa e tuatāpapa i te toeʻa o te toata, tā tātou e tuatāpapa, e parau tātou e haʻamāuruuru tātou i te Atua. Nō te mea, ʻia au tā te ʻīrava tāmau, e arataʻi ra tā tātou paraparau, te roaraʻa o te hepetoma, i roto i te ʻīrava 36, Mareko te pene 14, tē nā ʻō ra, nā ʻō atu ra, e ʻApa, e tāʻu Metua, e tiʻa i te mau mea atoʻa iā ʻoe. E hōpoi ʻē atu i teie nei ʻāuʻa, ʻia tupu ra tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha tōʻu. ʻIa tiʻahia tō te Atua hinaʻaro, i roto i tōʻu oraraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tā tātou mau ʻōpuaraʻa, i roto atoʻa ra, terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, ʻia tiʻahia tō te Atua hinaʻaro, ā? Terā te tahi mau manaʻo, te tuahine Ana, ā? Māuruuru maitaʻi ʻorometua, manaʻo tō ʻoe taeaʻe, ʻo Sam. ʻOia mau, mea turu pāpū vau te mau manaʻo tā te ʻorometua Herehia i hōroʻa mai nō tātou, e au maitaʻi tātou i haʻapaʻo maitaʻi i teie mahana nei. Nō reira, te parau nō tō Ietu pohe i niʻa i te tātauro, e parau faufaʻa rahi te reira. E ʻore roa e tiʻa ʻia haʻafaufaʻa-ʻore-hia, ʻaore rā ʻia tāuʻa-ʻore-hia. Teie, i roto atoʻa i te Torinetia 1, e te pene 10, Torinetia 1, pene 1, te ʻīrava 18. Torinetia 1, pene 1, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, ʻo te parau hoʻi i te tātauro nei, e parau maʻamaʻa ia i te feiā e pohe. I roto tāʻu hiʻoraʻa i te ʻīrava, tē nā ʻō ra, te feiā e haʻafaufaʻa ʻore i te parau nō te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro. Feiā maʻamaʻa ia. E mea pāpū maitaʻi ia. ʻĀreʻa ia tātou, ʻia faʻaorahia nei, ʻo te mana ia o te Atua. Tiʻaturi anaʻe tātou i roto i te parau mana tā te Atua i hōroʻa mai, nō te ora. Teie, e hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu i haʻapaʻohia, tē vai ra terā nā taipe. Te tino o Ietu, pane faʻahōpue-ʻore-hia, e tōna toto, te uaina, e pape vine. Nō reira, e taipe te reira e hōroʻahia mai nā tātou. Nā, i roto i te reira fāriʻi ra tātou i te mau faʻanahoraʻa, tē fāriʻi ra tātou, terā pohe tō Ietu i te tātauro. Mea faufaʻa ānei? Mai te peu e haʻafaufaʻa ʻore tātou, tē parau ra Pauro, feiā maʻamaʻa ia. ʻĀreʻa rā ʻia fāriʻi tātou, te mana te reira, tē ʻite ra ia tātou, te mana o te Atua, e nehenehe e faʻaora i te taʻata o te faʻaroʻo, o te tiʻaturi, tā Ietu hōroʻa mai. Tā Ietu i vaiiho mai, haʻapiʻiraʻa nō tātou, e mai tā tātou e parau ra, tei roto tātou te hōʻē tau ahoaho, te hōʻē tau hepohepo, nō te mau ʻohipa e tupu ra. E manaʻo nei vau, e ʻere paha tātou anaʻe, tē ʻite ra te mau taʻata atoʻa i Pōrīnetia, te ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao, tē haere noa atu ra te taupupū-roa-raʻa. E ia te mau taʻata o teie nei ao e parau nei, e hau, e hau, e ʻimi i te maitaʻi, terā te mau rāveʻa. ʻĀreʻa rā te ʻohipa e tupu ra, tē haere noa atu ra te haʻapaʻoraʻa ʻore. E aha ia te mea e toe mai? Maori rā, te parau tā Ietu i fafau mai ia tātou, e noaʻa ia tātou te ora mure ʻore. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. Mau taeaʻe, mau hoa here, ʻeiaha e faufaʻa ʻore, haʻafaufaʻa ʻore i te parau nō Ietu. E hau atu te parau nō tō Ietu pohe i te tātauro. Te mana o te Atua i te rahi mai. E nehenehe e hinaʻaro i te tātauro, ʻua pohe mai. Te mana rā o te Atua i te rahi mai, te taime ia Ietu i tiʻa mai, mai te pohe mai. E te reira te mea, e parau pāpū tātou, ʻaita e mana faʻahou e nehenehe e tāpeʻa i te ʻohipa tā Ietu i fafau mai. E te parau ra Ietu, haere mai au nei te faʻaoraraʻa. ʻEiaha ʻia tāvinihia ʻōna, ʻo ʻōna rā te tāvini. E ʻua rave pāpū paʻi Ietu te reira mau taʻahiraʻa e tae roa atu i te hopeʻa. E ʻua tiʻa mai, mai te pohe mai. Nō reira, ʻoia te mana, e mana ʻoia e a muri noa atu. ʻO vai ïa tā tātou e mea ʻaita i teie mahana? ʻO vai ïa tā tātou e faʻaroʻo? Nō reira, te mau tuatāpaparaʻa tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati e hōroʻa mai nei nō tātou, nō te faʻaararaʻa, faʻahiroʻa faʻahouraʻa ia tātou i teie anotau nei, te mau parau moʻa atoʻa i papa, e hōroʻahia mai. E te parau ra Pauro i tō Timoteo, mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, mea faʻauruahia mai e te Atua. E ʻere nā te ʻaivānaʻa, nō ʻō roa mai te Atua ra. Haʻapaʻo anaʻe tā Ietu i parau mai. Te tahi ā ïa mau faʻaitoitoraʻa nō tātou pāʻatoʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. ʻOrometua, e aha te manaʻo hopeʻa nō ʻoe, ʻorometua, muri iho te mea poto roa tō tātou hora. Nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo i te ʻāpiti nei au i te mau manaʻo i faʻahiti iho nei te OSM, i te parau e tātou e i tō te Atua faʻahaʻamanaʻo, tō te Atua paraparau faʻahou ra ia tātou, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou te faufaʻaraʻa, te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu, i roto hoʻi ia teie faufaʻa ʻāpī, la nouvelle alliance, te faufaʻa ʻāpī, tā Ietu i faʻanaho nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia auraro te reira, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia hōroʻa tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te parau nō Ietu, i roto i te parau nō te tāviniraʻa, terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Fatu. Ananahi e tuatāpapa tātou, e tāmau ā tātou te taiʻo te pene 14. I roto rā i teie tuatāpaparaʻa nō teie mahana, tē hinaʻaro nei te Atua e haʻapāpū ia tātou. Tōna hinaʻaro nō tātou, ʻia roaʻa ia tātou i te ora mure ʻore. E tōna hinaʻaro ia tātou, ʻeiaha noa e te hōʻē ʻia pohe, ʻia roaʻa rā ia tātou te ora mure ʻore. Nā hea rā? Nā roto ia te fāriʻiraʻa i tāna Tamaiti, i roto i tō tātou ao. Teie ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro, te fāriʻiraʻa i te reira i tō tātou ʻāʻau, e te hōroʻaraʻa tātou, tō tātou taʻatoʻaraʻa nō te Metia. Terā te tahi mau manaʻo hopeʻa, e tē manaʻo nei au e fārerei faʻahou tātou ananahi mai te peu e tiʻahia e te Atua. ʻIa haʻamaitaʻi mai ra te Atua ia tātou pauroa, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua tō tātou taeaʻe ra Tioti, i roto atoʻa teie mau fifi tā tātou i fārerei nei, e ʻia maitaʻi roa tātou te roaraʻa o teie mahana. Tē faʻaoti ra vau te tahi pure, faʻaoti roa atu e tātou, ā? Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻoe Iehova, tē hinaʻaro nei mātou i faʻahaʻehaʻa i mua iā ʻoe tō mātou Atua, nō te mea ʻo ʻoe te Atua ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa, ʻo ʻoe te Atua ʻo tei toro mai tā ʻoe Tamaiti fānau tahi, ʻo tei hōroʻa i te hōhoʻa nō te ʻōroʻa, ʻo tei faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia mātou, ʻoia hoʻi te tīaʻi māmoe maitaʻi, ʻo tei faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia mātou, nā roto i te mau ʻīrava, ʻoia atoʻa teie māmoe, ʻo tei hōpoi ʻē te hara tō teie nei, ʻo tā mātou mau hara, ʻo tā ʻoe atoʻa e faʻahaʻamanaʻo mai ia mātou te poʻipoʻi ʻāpī, teie avatea, tō mātou ora, tei roto ia iā ʻoe, tei roto atoʻa i tō mātou Fatu Ietu Metia. ʻIa nehenehe rā ʻoe e tauturu mai ia mātou i te fāriʻiraʻa i tō mātou Atua, tō mātou Fatu ia Ietu Metia, i roto i tō mātou mau oraraʻa, i te mau mahana atoʻa. Mai teie mahana e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō mātou Fatu e tiʻi ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia hoʻi i te fare. Tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai ʻoe te pupu i te poʻipoʻi, haʻamaitaʻi mai ʻoe tō mātou mau hoa manihini, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tei ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai te faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe atoʻa ʻoe ʻia pāpetito ia mātou i te mana a te Vārua Maitaʻi. Faʻaʻore mai ʻoe i te rahiraʻa o tā mātou mau hara, nō te mea tē pure atu nei mātou i te pure, nā roto i te iʻoa moʻa, te iʻoa mana, o tō mātou Fatu Ietu Metia, ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.